Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maremu soninko, soninkararemu, maremu soninko, wagaduremu, maremu soninko, kantaremu, maremu soninko, kumbiremu. O kuɲindi xerexerenten ŋa katta soninken lemmen su ya, na wutu duna gombonŋu ku naxati naxa, Kinbakka, Kinxenna, Sahilin a do Bambuxu. Soninken ga katu ɲeni duna bawo ba, duna noxu su, an adresse nga nin tiya, walla an ga nin ti hannen mukana ŋa, o wan kuɲini ti an toxon dan jammu derenŋa, o wan kuɲini ti an taxuraxenŋa a dan hakatinŋa. Hado maremme kebe ga do me keɲani, Alaji Bakawru Silla, gabe ga da tu Bike Silla. Lenki kotanŋa, kengani August 15, 2016, August xason 15 ŋa, sinen 2016. O lahi masalanŋa kitandini xada. Facebook n kamma. Inshallah, Allah gana dunŋe, a ɲana programme ya, programme be ga da tu. A ga rini xada Facebook n kamma. Dimmasu Allah subhanahu wa ta'ala gana newonden dabari o da. Awa maremu, ken moxo wa ni o ti o nan bange katta xaya. O da xana masala do me, finu kamma, finu benu jonginten ga soninkaxunŋa. Lenki programme toxon ni soninkaxun do tuwaxu. Soninkaxun do tuwaxu. Xabari lenki, o lahi masalan joppana ti, mani hani soninkaxunŋa. Bawoni o programme ke toxon ni soninkaxun do tuwaxu. Mani hani soninkaxunŋa. O lahi masalan na ɲanke ɲa kamma. Maremu o fahamu yendi. Tirindinde ngana ware katta sumpundo xattinŋa, soninkaxu kamma, serenga be ŋan sefene soninkaxun kamma, i ga koyni i sefen kanundi, i ga koyni i digan xannundi, na koy sefe xannundi nanti soninkaxunde, howani. Ken ho, a wa taxuraxu sikki. An na mugu soninka lemu yogonu na ta nanti soninkaxun ni dina ɲayi. Honu na ta nanti soninkaxun ni kanŋe ɲayi. Honu na ta nanti soninkaxun ni jikku ɲayi. Maremu lenki, o masalan na ke ya kamma. Gelli seren be gana ɲi line ŋa walla ligne n kamma. An kaman fahamu yendi mani hani soninkaxunŋa. Allah way kafino ya programme ke noxondi, an no jumba. Mani hani soninkaxunŋa. O ku o warini digamu ti o hakkilen laɲeranŋa. Bawoni o gana ti soninkaxu, a do mani hani soninkaxunŋa. O gana ti o nan ke digan xanne, o na jaga. Digan xanne ke, digan xan bane yani. Ken ga ni soninkaxu. Xa jagande ke noxondi, a wa sefen ka gabe sababunu jagande noxondi. Ken ni maremu, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala gana kitay. O da xawa masala buccinne kitandini, o lenki gemmalle maxu ke noxondi Facebook n kamma. Ken ga ni o live programme ŋa, a toxo ŋa ni Soninkahun do Tuwaxu. Ken di o la hi sefene soninkaxu ke ya kamma, mani hani soninkaxu ŋa. Maremu seren gabe nda ko nanti soninkaxun ni dina ɲa yi. Seren gabe nda ko nanti soninkaxun ni jikku ɲa yi. Seren gabe nda ko nanti soninkaxun ni kaŋe ɲa yi. Ku sefu suranta gelli. Nke fahami moxondi soninkaxun kamma. Ku kingi du sikki benu ga koŋi. Ken ga ni soninkaxun kaŋaxun ŋa, soninkaxun jikkuragankaxun ŋa, a do soninkaxun dinankaxun ŋa. Kuni finu wa yi, maxan kutonu wa ni, i ga ra nta gilli soninkaxu kamma. Kuni digan xannu wa yi, i saxanten ga ni. Bawoni, o ga na ti soninkaxu ke ni dina ɲa yi, ken do jikku ke na holla baane ya. Dinan a gangundini katta jikkun fo sire ɲa yi. Dinan a gangundini katta jikkun fo sire ɲa yi. Ken di soninka lemme be ga na ɲa jikkura loxe ŋa, o na ti a ni soninka kontonte ɲa yi. Soninka lemme be ga na ɲa jikkura loxe ŋa, o wa tini a ni soninka kontonte ɲa yi. Bawoni, jikkura loxaxu ŋa ro xibaare su noxondi, ken do kontoye nda me wutu. Ken ŋa ɲan sababu ŋa, soninko ŋa konno, i sefundi nanti, soninkaxun de, yagu ɲa ni. Yagun ni maxan kuton jikku ɲa yi. Ken di, digame ke saxante ɲa ni, i ga na ti soninkaxun ni dina ɲa yi, bawoni soninken duna bawo ba duna noqu su, na wutu Kinbakka Kinxenna Sahilin do Banbuxu ŋa, o da soninken do dina ɲa tu. Ken ga ni silamaxun dina ŋa. Silamaxun ga gangundi katta xibaru benu wa. O ku soninko xa ɲumeni ku ɲa yi. A ga fatandi killu benu kamma, o ku soninko xa wa du latondini bakka ku ŋa. Maremu ken ga moxon be, o ga na ti ken di jaxa soninkaxun ni jikku ɲa yi, soninkaxun ni dina ɲa yi. Digame ke saxante ɲa ni. Bawoni an ga na ti yagu dina ɲa ni. An ga na ti saxiraxu, duntaŋaxu, kariye, ke su ni dina ɲa yi. Ku su ni soninkaxu maxankuto ɲa yi. Soninken nan xawa kariniya, an nan xawa ɲaana duntaŋe ɲa yi, an nan xawa ɲaana yagana ɲa yi, an nan xawa ɲaana noxodun xulle ɲa yi, an nan xawa ɲaana sere sobe ɲa yi, an nan xawa sironowa. Maremu. Ken di ku maxankutonu su ni dina maxankutonu ɲa yi. Ken di soron benu ga da du kori katta soninkaxun jikkuragankaxun ŋa, o na ti tonŋun ŋa i maxa, nanti soninkaxun ni dina ɲa yi. Hoho su do su dina ŋa da me tampo. An ta liŋ soninkaxun da. Hoho su do dina ŋa da me tampo. An ta liŋ walla an ta xawa soninkaxu noxondi. Ken di maremu, o wari moxondi, soninkaxun ni jikku ɲa yi. Ken di o wari moxondi, soninkaxun ni dina ɲa yi. Ken di o na li katta ganni xase ha digan xase ŋa, soninka lemmu ŋa konno nanti soninkaxun kaŋŋe ɲa ni. Mani ɲan sababu ŋa soninko ŋa tini soninkaxun ni kaŋŋe ɲa yi? Ken xa saxunten na fiya kamma. Maremu o nan jagandi katta ken xaye ba, o na xaye Ma o wa gemme sahaba di ken xadi. Ma digame ke saxante ɲani. Sefallen sirundan ke digame, ma a saxanten ni. Nanti soninkaxu ni kanŋe ɲa yi. Maremu, o na ti, iyo bon, soninkaxun xa ni kanŋe ɲa yi. Soninko ŋa na ta nanti soninkaxun ni kanŋe ɲa yi, a wure fe nanti an ke ɲanan fasu kutunŋa de. Ken ga soninke xasu yin kollanŋa, an na buga ɲin kollan noxondi. A ga soninke su sondomendi, an na bugan sondomendi. A ga sere su maxa nanti an nan fasu tananŋa. O na ti simme moxo lanjurunte wa maxa. O ku soninko maxa, o ni kanŋe ɲa yi. Sere su maxa, an ni kanŋe ɲa yi. Sere su maxa, an ni kanŋe ɲa yi. An du, an ni kanŋe ɲa yi. Keta, o xanmin ga do hibe na koyi na bangandi sefun noxondi, ken ga ni soninkaxun kanŋaxunŋa, ken xa na do jikku ke a battenŋa. Soninke, an nan xawa ɲaana sere ya yi, seren be ga xoyi kanŋe, seren be ga xoyi kanŋe, bawoni, misali ke ga ni hibe ya, kanŋen ga na ɲi mexe bindun naxa, walla kanŋen ga na ɲi ɲiɲen wure, an da ro mexe bindun naxa. Ke kanŋe be ga ɲiɲe ke wure, a ga mexe binnu ku naxa. Mexe binnen lanti batten tokko kanŋen ŋa. Mexe binne, a ranti batten tokko kanŋen ŋa, habari kanŋe ɲanan xawa i batten tokko mexe binnen ŋa. Ken di soninka lemme. Biranbe an ga nan fudi xoren siti, an dan xanmi xoren wutu. An ga killi xoren kamma. Katta tunŋa xorunŋa. An da geji xorun boxu. An kanpi fanka xorun noxondi. Alla dan sire kiɲendi jaman xorundi. Dambi xorun naxa. Xan xorun naxa. Maremme, maxa dunŋe kunni batten toxanŋa. An na tu nanti an ni dina dunke ɲa yi, an na tu nanti an ni dambe dunke ɲa yi, an na tu nanti an ni xan xora gume ɲa yi, an na tu nanti an ni lasili ganke ɲa yi, an na tu nanti an ni jikku gume ɲa yi. An ɲanan xawa duru xotono, an nan batten toxu soronŋa, an do soron benu ga bire dome. Awa gelli batte ke ya, soron nan sobaxun warandi. Soron nan naxana sitiyen warandi, i nan duru xotoyen warandi, i nan wakileyen warandi, i nan yagun warandi, i nan duntanŋaxun warandi, i nan kariyen warandi, i nan siroyen wari andi. Xabari maremme, maxa ɲan kara xase an sirenni gelli badage ke noxondi, an nan bugu kara xase taxendi, an nan li tunŋanŋa, an nan ɲa fitanayi. Soninke lanta ɲana ɲangenŋa, an ga ɲa ɲangenŋa su, an soninkaxu ma timme. An nan xawa ɲana kanŋe ɲa yi. Kanŋen an ga na ro ɲiɲen wure, an da do mexe binnun kafu, a yani batten tokkiya. Kanŋen ni kanŋe ɲa yi hakati su. Ɲiɲe ranta xo yiganayi, a ranta xo bakka gram keya, an ga da gram konti be ro ɲiɲen wure, dimma su mexun naxa, an ga na ri hakati su, an suxula an ga na kiɲeyi, an ga na wutu, an na ɲini a moxo ɲa di. Xa mexe binnen korosi an ga na ke lo ɲiɲen wure. Ɲiɲe ke na mexe binne ke yigana. A ga na dalla dalla dume ɲiɲe ke me noxondi, a wa yillene, a wa ɲana dori duro. Kendi, maremme, maxa dunŋe An bireyen dambi xoru naxa, a ga ɲana xoy ke alhala. Ɲan sereya, seren be ga batti siren tokko tananun ŋa. Biranbe an ga na duɲi alhala su noxondi. Alhala su an ga na duɲi a noxondi. An na ɲan sereya, seren be ga dinan walla kane. An na ɲan sereya, seren be ga dinan walla kane. Bawoni an ga na dinan wara kane ta, o na ti an ga wale ke wutu. Soninkaxu ke xanmin ga do hibeya an ga kitana. Bawoni sefen tuwanun ti soninkaxu ni dina ɲa. An ga na du korosi su, an da jikkun wara kane. An ga ɲana harisa soninkaxu ke wa toxina maxa. Maremu, ke yani o fahamiyen ŋa, soninkaxu ke xibaren ŋa, xoy lenki o ga da programme ke be ri ti xada, nanti soninkaxun do tuwaxu, mani hani soninkaxun ŋa, soninkara, o na tu nanti sefallen tuwanu ga na ti soninkaxun ni jikku ɲa yi o ti, a wure fe nanti fitana yi. I hay korini katta siroye ɲa yi. I ga na ti soninkaxun ni dina ɲa yi, wure tana nta yi. I fay korini katta siroye ɲa yi. I ga na ti soninkaxun ni kaŋŋe ɲa yi, wure tana nta yi, i fay korini katta siroye ɲa yi. Honno nga siro ta, a ra nta bonono. Honga siro ta, a ra nta bono. Ma ɲimme ga na du bonondi. Non an ga da du bonondi ta, soninkaxu ke ken dugutanŋa. O ma Alla ɲaga kenŋa. Ken di soninka lemu, o na wakkile, o ga n xawa tigini ti gondamanu benu wa, walla kingidu benu o ga n xawi korosini, o soninkaxu ke na maxa dugutoyi. Ken ni o na ɲan soroya, soron benu ga o xannen xaranŋa, o no xannen ko, o no xannen safa. Soninkan xanne, o na xara, o na komeda, o na safa. Maremu, awa ŋaraɲaŋono biranbe soninka lemmun ga na me ɲi, soninka lemmun duru. I ga xantana sugandini, i ga masalana ken xanne noxondi, xanne be ga fiti i yimme duran xannenŋa. Ken di, o nan duru xoto, maremu, o na ɲan soroya, soron benu ga da tu, o ga du korosini. Ga da tun i do silamaxu nga ma me tampo. O na ɲan soroya, soron benu ga du korosini. Gelli o soninkan xanne ke karanŋa. O na ɲan soroya, soron benu ga du korosini gelli damben karanŋa. Mareme, an ga bange soninke. Duru xoto, an nan kara soninke. An ga bange soninke, duru xoto, an nan kara soninke. An ga na kara jikku loxaxu noxondi, an fe soninke. Soninkaxu ke ma timma maxa. Ken di ken ga moxon be, maremu, o na me korosi, o na me gotondi, o na me xaranŋundi, o na me fasa tonŋun kamma. Soninkaxu ɲanda ku finu tirindi o maxa. Maremu, o wa sikki xara yere. Inshallah, ma tatana. Alla ga na kitay. Xumbane hadi moga gemmalle maxu. Na masalalle maxun kitandi o do me naxa. Masala lemmaxu be ga jongini soninkaxun do tuwaxun ŋa. Bawoni hadamarenmen bireyen tuwaxu ɲanda logo. Kendi, o nta hamana na li katta xaya. O do soninka lemmun na masala dome Facebook ke kamma, no hakkilun koy meya, hadamarenme ma timme, o na meya timmandini. Gelli n ga na ho ko yere hibe ga da to a ma gemu sahabay, maremu, ken bire, an kama laway n ha kappa hakkilen ŋa, tatana n ha ga kisini ken futundine dabarini moxon be, kudo n ga gemme sahaba ŋa moxon be tatana. Awa kanita xada ha maremmen ŋa ɲi dome, Alhaji Bakawru Silla, gabe ga da to Bike Silla. O ga da masalan kitandi xada lenki kota ke Facebook n kamma. Masala be jonginten ŋa soninkaxun ŋa. Awa, o na ti ku finu sikki, o da ke a koyi masala ke noxondi, o da ke a ko nanti soninkaxu ni dinan ŋa, soninkaxu ni jikkun ŋa, soninkaxu ni kanŋen ŋa. Xa ba o ga na ti soninkaxu ni kanŋen ŋa, a wure fe nanti o ku wa na n pasu kuttun ŋa, o nta xasu sere, xa bari sere xa nta xasoya. O nta xasu sere ya, sere nta xasoya. Ke yani diga lagaren ŋa, katta soninka lemmun ŋa, kubenu ga live ŋa o ga ke hakati be noxondi, walla video ke ga na katu kiɲene sere su wa, an ga da terinka. An na tu nanti fanxeye na katta soninkaxun wurginde ɲa yi. Inshallah. Wa xa nuwarini, wa xa mamana, wa xa tigana ti xa terinkandi siren ŋa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.